Сарсыарда эрдэттэн манна үлэ-хамнас күөстүү оргуйар. Үс-түөрт сиринэн тэҥинэн тимир лииһи иһэрдии, бэлэмнэммит матырыйаалы таҥыы үлэтэ барар. Урукку сылларга дьыл баччатыгар үлэ арыый намырыы быһыытыйар буоллаҕына, билигин үлэх киирэрэ тохтообот диэн салайааччы кэпсиир. Септиктары, емкостары, оһохтору теплица да оҥорор этибит, буржуйка. Аны ограда оҥоробут. Аны чааһынай акаас ким тугу акаастыырына. Алексей Кусатов иккис күнүн улахан уйуктаах массыынаҕа мал угар дьааһык оҥорор. Хас биирдии муннук ыпсыыта, лиис кээмэйэ улахан толкуйтан тахсар. Сөптөөх суот-учуот ирдэнэр диир. Үс отсектан турар. Бу икки улахан отсектаах, онно биир кыракый отсек ортотугар баар буолар. Оҥоһуллан бүтэн эрэр, чугаһаата. Сыллата оҥоһуллар өҥө көрүҥэ элбии турар. Ол бэрээдэгинэн туттар мал, станок эмиэ ирдэбилгэ эппиэттэһэрэ табыллар. Тимир күрүө оһуордарын араастаан иэҕэн оҥорор германскай станок, уот төлөнүнэн хайа баҕарар балаһыанньаҕа быһа сиэтэр аппараат уус дьон үгүстүк туттар тэриллэрэ. Бу билигин аныгы үйэ плазменный резка диэн бар. Урукку болгарка курдук буотах. О, ону тимири, любой тимири халыҥнаах балтараа сантиметр, икки сантиметр халыҥнаах тимири быһаҕын. Бу дьоҕус станок тимир лиистэри араас кээмэйдээх турбалары иэҕин оҥорорго бэрт табыгастаах. Кэнники кэмнэргэ дьон-сэргэ төгүрүк быһыылаах оһохтору хото үлэһэр буоллулар. Иһинэн биир лииһи эрэйин оҥор хайыыбыт. Ону бу таһынан эмиэ лиис. Ол иһинэн то уу сылдьар. Эти квадрат оһохтору давлениены хайабаттар, уйбаттар, онно эмиэ туспа кран той надо. Бу постоянно ону холбонон турар. Күн хаас отопление киирэр игинэ хайы оттоҕун. Күннэтэ тимири кытта эллэһэр мындыр өйдөөх, көмүс илиилээх уус дьон бу курдук үлэ үөһүгэр сылдьаллар. Василий Иннокентьев, Вера Матвеева, Саха телевидениетэ, Таатта.